Uga selamat Natal man banta kerina. Kekelengen jemaat Tuhan. I bas wari enda meriah ukurta, sebab Tuhan Yesus enggo reh ku tengah-tengahta maba dame ras keriahen ukur. Walau pe tahun enda kita ngerayaken Natal si berbeda, sebab kita lit i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda, tapi patut kita tetap mengucap syukur i bas pasu-pasu Tuhan man banta kerina seh ku bas akhir tahun enda. Jadi mari sicidahken keriahen ukurta, iundang kami kita kerina tedis, siangkatken sada pujin Gita Sorga Bergema. Gita Sorga Bergema. Gita sorga bergema, lahir Raja mulia, damai dan sejahtera turun dalam dunia. Bangsa-bangsa bangkitlah dan bersoraklah serta memaklumkan kabar baik, lahir Kristus terang ajaib. Gita sorga bergema, lahir Raja mulia. Selamat, selamat datang, Yesus Tuhanku, yang turun dari sorga, ya rumahmu. Selamat, selamat datang di dalam dunia. Tuhan jadi sama dengan manusia. Salam, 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 salam. Bangunlah gembala, lihat terang besar, dengar berita sorga yang bergema. Sungguh hari ini Tuhan Yesus lahirlah, jadi kanak-kanak dalam palungannya. Salam, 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 salam. Siangkatken sekali nari Gita Sorga Bergema. Gita sorga bergema, lahir Raja mulia, damai dan sejahtera turun dalam dunia. Bangsa-bangsa bangkitlah dan bersoraklah serta memaklumkan kabar baik, lahir Kristus terang ajaib. Gita sorga bergema, lahir Raja mulia. Sorga bergema, lahir Raja mulia. Mari kita kundul. Mejuah-juah, selamat Natal man banta kerina. Turang senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami salam mejuah-juah man banta kerina. Adi i bas minggu-minggu Advent si lepas, kita enggo ersikap ngalo-ngalo ketubuhen Tuhan Jesus, e maka i bas wari enda reh me Tuhan ku doni enda. I bas kiniteruken ukurna, atena tading i tengah-tengahta, ringan i bas pusuh ras perukurenta. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, jadi ingan tubuh Jesus Kristus. Perpulungen, mari ras kita tedis sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 399 ayat 1 ras si peduaken. Puji Tuhan, endeken ende-enden Ia. O Surga, doni ersurak kerina. Ende puji Ia, alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. I bas gelar Dibata si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tubuh guna kiniulin doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu pusuhta guna jumpa ras Tuhan. Perkuah ate ras dame si rehna i dur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Gloria. Rempet teridah nterem malekat Surga, tedis ras malekat si ndai, dingen rende muji Dibata. Terpujilah Dibata i bas Surga si meganjangna, janah dame i doni man manusia si ngena ateNa. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 239, siendeken kari ayat 1 ras 2. Pengarapen manusia nandangi ketubuhen Tuhan. I bas berngina, i ja Jesus tubuh, melala kal anak kuta Betlehem si la meteh kerna ketubuhen Tuhan Jesus. Manusia kuskas ibahan perbebenna. Picet kal kesibukenna i bas mperjuangken ketenengen nggeluh. Piah lanai lit ingan guna ketubuhen Jesus. Amin bage gia, Tuhan Jesus labo surut i bas nehken keleng ateNa nandangi manusia. O Tuhan, idahndu kap kekoten ras kelepaken kami. Daramilah kami, i bas kami lalar ibahan sura-sura kami. Dahilah kami, tupung pendahin kami nirangken kami ras Kam. Rehlah Kam, Tuhan, tubuhlah Kam i bas pusuh kami. Ras kita rende i bas ngalo-ngalo kerehen Anak Dibata alu ende-enden GBKP 114, siendeken kari ayat 1 ras 2. perpulungen, mari ras kita tedis. Berita kerna kerehen Dibata. Aku me Raja Dame si reh man bandu, guna nampati ras mulahi kam i bas kerina kesusahenndu. Ernalemlah kam man bangKu, ola susahi bandu alu dahin-dahin si la penting, tapi ayakilah kai si ngena ateKu. Aku me penampatndu si mereken ketenengen man bandu. Amin. Mari sisagani lilin Natalta, tandana kita ngaloken ketubuhen Yesus e, janah man bandu si enggo itugasken, mari reh kam ku depan. I bas kita kari nagani lilin Natalta, rende kita i bas kitab Ende-enden GBKP 135, siendeken kari ayat 1, 2 ras 3. Enggo banci kam kundul. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Masmur 98 ayat 1 seh 9, si iogeken kari secara responsoria. Masmur 98 ayat 1 seh 9, si iogeken secara responsoria. Dibata kap Raja doni. Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan, sebab perbahanenNa si mejin. Alu kuasa dingen gegehNa si badia jine, Ia enggo menang. Iberitaken Tuhan kemenangenNa, enggo icidahkenNa keselamatenNa i lebe-lebe bangsa kerina. ItepatiNa padanNa man Israel bangsaNa, sebab Ia tetap erkeleng ate ras setia man kalak enda. Kerina bangsa-bangsa i doni enggo ngidah kemenangen si reh i bas Dibatanta nari. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Puji min Tuhan alu kulcapi, endekenlah ende-enden pujin man baNa. Embuslah tanduk ras terompet, ersuraklah man Tuhan Rajanta. Ergeruhlah, o lawit ras kerina isina, o doni dingen kerina si ngianisa. O kam lau belin, ertepuklah, o deleng-deleng, rendelah ras-ras meriah i adepen Tuhan. Sebab Ia reh guna merentah doni enda. IrajaiNa kerina bangsa i doni enda alu bujur ras rembang tengah. Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ope siorati Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto. Jahwe Dibata Bapa kami si Mada Kuasa i sorga ras i doni, i bas paksa enda tuhu meriah ukur kami, erkiteken banci denga kami pulung i gereja enda, lako ras-ras mperingeti wari ketubuhenndu, bage pe perpulungenndu si ngelakoken kebaktin enda i rumah-rumah secara live streaming. E maka, i bas ate kami megiken katandu, Kesahndu si Badia dage ngajari kami kerina, si mereken hikmat dingen kepentaren, gelah katandu si isehken tuhu banci nambahi pemeteh, pasu-pasu pe man kami. Gelah alu bage, o Tuhan, reh tambah-tambahna kengasupen kami i bas ndalani kegeluhen sentudu ras peratenndu. Pake kemahenNdu i bas nehken kataNdu, jenari ngerana Kam, kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto. Amin. Bagin Kata Dibata si man oratenta, enda ibuat i bas Padan si Mbaru, Heber bindu 1 ayat 1 seh 4. Kitab Ibrani pasal 1 ayat 1 sampai ayat yang keempat. Kata Dibata arah AnakNa. Nai enggo megati Dibata ngerana man nini-nininta arah nabi-nabi alu erbage-bage cara. Tapi bas paksa-paksa si arah pudi enda ngerana Ia man banta arah AnakNa. Arah AnakNa e me Dibata njadiken kerina si nasa lit. AnakNa e itetapkenNa jadi si mada kerina si nasa lit. Arah Ia ersinalsal terang kemulian Dibata, janah Ia tuhu-tuhu gambar Dibata. Ia me si natang kerina si nasa lit alu kataNa si erkuasa. Kenca ibersihkenNa manusia i bas dosa-dosa nari, kundul Ia i Surga arah kemuhen Dibata si mada kuasa si meganjangna. Anak e enggo jadi ndauh ganjangen asangken malekat-malekat. Bagi gelarna pe enggo ibereken Dibata ganjangen asangken gelar malekat-malekat. Si barenda me. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Shalom. Salam sehat. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sada hal si menarik akap kami i bas kita merayaken Natal tahun enda. Labo saja kerna kehadirenta pake masker, jaga jarak. Janah waktu reh kita ndai ku gereja enda harus lebe cuci tangan, je maka iukur suhu tubuh. Tapi pe, i bas kita hadir ku gereja enda, arus ka lebe mendaftarken diri. Janah tek kami, waktu bage imomoken perban mbelin animo perpulungen, deba mis ia mendaftarken diri. Deba kerna la bukana grup WA. Enggo seh pe 50 bagi si tentuken runggun. Janah deba bertekad, la pe aku terdaftar, reh nge aku kari tena. Tapi biasana si bage agak sitik, gua nge kari, gua nge kari, lit nge kari kursi, ntah lang. Payo me. Enda siakap kami si lain asa biasana. Luar biasa animo perpulungen i bas banci pulung i gereja. Tapi kataken kami pe, maka labo berarti ngawan perpulungen si la ikut kebaktin bas gereja enda, sebab memang enggo bage irencanakenna kebaktinna rumah, la ka ngkurangi makna Natal e. Sebab ngerana kerna Natal labo soal formalitas. Ngerana kerna Natal labo soal pulung-pulung meriah secara doni. Tapi merayaken Natal e me ulang mengevaluasi dirita. Seh ja penggejapen si mbagasna, maka aku, isi jabuku, enggo ngaloken Kristus. Ngaloken Kristus berarti kita enggo itebus i bas kuasa kematen nari. Enda me harusna i bas pusuh terbagas nari erburak-burak keriahen ukur, kemalemen ate. Jadi alu bage, ola ka lit si kecewa erkiteken enggo tertutup pendaftaran. Ola ka lit kecewa erkiteken la banci nari hadir bas gereja enda perban kapasitas gereja sue ras aturen protokol kesehatan Enggo demi. Sebab kai? Kerehen Yesus ku doni enda, i samping mproklamirken diriNa, Ia me Anak Dibata, Ia me utusen Dibata, Ia me Dibata e, guna nebusi manusia, mereken keriahen ras kemalemen ate, tapi pe membuka sada rahasia si luar biasa. Kai e? Rumah Bapa mbas. Bas gereja enda banci saja lit kapasitas tertentu. Terlebih bas kondisi pandemi enda, terbatas si banci hadir bas gereja enda. Tapi rumah Bapa mbas. Enda me si isihken, itekanken pe Yesus Kristus i bas kerehenNa ku doni enda. Membuka rahasia e, e maka la ka erbahanca turah kekecewaan. Perban la kita banci hadir muat bagin kebaktin Natal ras-ras i gereja enda. Jenari hal penting pe i bas kita merayaken Natal sendah sendalanen ras tema Anak Dibata si mada kerina si nasa lit. Anak Dibata si mada kerina si nasa lit. La e saja, tapi banci siperdateken i bas Heber 1 ayat 1 seh 4 ndai. Ia pe kundul i kursi kerajaan sorga arah kemuhen Dibata. La kai saja, ikataken ia ganjangen kasa malekat-malekat. Enda me si isaksiken penulis Heber, petandaken secara tangkas ise kin si rayaken kita. Alu bage, bagi nderbih malam Natal enggo isingetken, ia me penampat si meganjangna. Ertina, si la ngasup doni enda nampati kita, setan iblis pe la ngasup. Adi kebayaken kesuksesan ras debanna banci ibereken doni enda, banci ibereken kuasa kegelapen. Tapi keselamaten la ise pe ngasup merekenca. Berarti penampat si meganjang e me si enggo sehken Dibata arah Yesus Kristus reh ku doni enda. Janah alu bage adi ikataken Anak Dibata si mada kerina si nasa lit, berarti doni ras sorga lit i teruh kuasana, me payo nge bage. Adi kerinana teruh kuasana, tentuna setiap kalak si ernatal lanai lit karun ate, lanai lit bera-bera, lanai lit erguapan dia. Tapi lit ketetapen ukur i bas ndalani kegeluhen enda. Amin gia banci saja paksa enda sulit siakap, erbage-bage perbeben nderpa kita erkiteken dampak pandemi COVID-19 enda. Tapi tek kita, adi ia Anak Dibata si mada kerina si nasa lit i teruh kuasana, maka arah Natal enda mpegegeh kita gelah ola nari erbera-bera, ola nari mbiar. Jangan lagi ada kekuatiran. Jangan lagi ada pesimistis, tapi sebaliknya menjadi optimis dalam menjalani hidup ini. Karena Allah kita ternyata adalah Allah yang luar biasa. Dan tentunya pengharapan kita juga tidak hanya berkat-berkat yang kita akan terima di dunia ini, tetapi hal yang utama adalah berkat keselamatan. Dikatakan Dia di sorga, Yesus Kristus ini di sorga duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Yang mau mengatakan Dia pegang kuasa. Itu maka dikatakan Natal yang kita rayakan, Dia akan datang kembali sebagai hakim. Kalau Dia yang menjadi Tuhan kita adalah menjadi hakim, maka tentu tidak lagi menjadi ketakutan bagi kita dalam menjalani hidup ini, bahkan kematian kita pun. Sebab Yesus Kristus yang kita kasihi dan mengasihi kita akan menghakimi kita dan tentunya sebagai orang yang percaya kepada-Nya akan dikelompokkan sebelah kanan, kelompok domba, bukan kelompok kambing. Kemudian dikatakan dia lebih tinggi daripada malaikat-malaikat. Karena memang malaikat tidak menyelamatkan. Tetapi Anak, tetapi Yesus yang kita rayakan, yang kita peringati, berkuasa menyelamatkan. Adi bage kapndu, tentuna, baik kita si gereja i jenda, bage pe i rumah, lit sada keriahen si mbelin. Sekali nari labo soal formalitas, labo soal pernak-pernik Natal si utamaken, tapi pusuh si erburak-burak pengataken bujur kerna keselamaten arah Natal si enggo terjadi lebih kurang 2000 tahun si lepas. E maka gundari si paling penting, e me uga kita si merayaken Natal wari enda peturah tekadta. Tekad guna jenda nari ku pudi sidalani kegeluhenta enda alu tetap ukur. Sebab Natal e tole mpersingeti kita, iakap Dibata si mbada kerina si nasa lit. Tambah si e tentuna, arah Natal enda pe mpersingeti kita, maka kita anak-anak Dibata. Jadi alu bage, arah kita enggo tek man Kristus, teridah pe kegeluhenta jadi pasu-pasu ka man kalak si deban. Ola kari ninta, ola mbiar, ola aru ate, tapi kita pe mbiar aru ate. Jajaba pe rananta susah, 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 susah. Kata-katata banci jadi doa, tuhu susah. Padahal ibanding-bandingken si nai, sikap denga kegeluhenta gundari. E maka perlu ka mengevaluasi perjalanan geluhta. Waktu ndube kam ku Batam enda gua kecibalndu, gundari gua. Tahun 2015 kami ku Batam enda. Lawes kami ku tiban kampung, baik si arah SMA 4, bage pe si arah teruh, jarang mobil. Gundari keraben berngi kita lewat, simbel pe kadang enggo mesera, kerna mbue mobil parkir. Sege mobil e ka pe labo mobil ex Singapura, tapi mobil si tukur i Indonesia enda. Berarti dah kam hargana beda ras mobil ex Singapura. Enda ngatakenca kai? Luar biasa kemajun-kemajun e. Tapi memang adi palasna soal puas, ise nge enda pernah puas. Tapi ingat, anak-anak Tuhan selalu bersyukur. Adi sanga sukses kita, ola kita sombong, tetap kita jadi pasu-pasu. Sanga susah, tetap ka kita ngataken bujur. Sebab lit Dibatata si rayaken kita Natal wari enda, e me Juru Selamatta, Ia me Anak Dibata si mada kerina si nasa lit. E maka mari sicidahken tandana kita enggo merayaken Natal ku pudi wari enda. Teridah tetap ukurta, teridah sukacita kita. Sada ras si debanna, sisaksiken maka kita enda tuhu-tuhu enggo ngaloken Natal e, enggo ngaloken keselamaten e. Jadi bagenda me akap kami, kerna bagin kata Dibata enda, jenari wari enda pe hal istimewa ka man banta. Sejarah GBKP Tiban erkiteken wari enda, tepat tanggal 25 Desember 2020, i bas perayaan Natal, sekalak serayan Tuhan, Pertua Ganepo Pelawi, isehken kari tanda emeritus man bana. Tentu ikut pe Nora. Engkai maka ikataken kami ikut ras Nora? Tek kami, pertua enda ngasup ndahiken pelayanenna, seh maka banci ndatken emeritus la terlepas ras dukungen doa penampat i bas Nora nari. Emeritus ningen labo berarti pensiun i bas keserayan. Secara organisasi payo lanai banci i bas struktur, apakah jadi ketua runggun, sekretaris runggun ras si debanna. Tapi pelayanen si membedaken ras serayan si lenga emeritus, e me. Serayan lenga emeritus, i bas 5 tahun banci denga lanai terpilih, berarti lanai melayani secara formal selaku serayan Tuhan. Tapi si enggo emeritus tetap melayani kasa ngasup si lit. Jadi ula salah paham, adi enggo emeritus berarti enggo pensiun. Lang. Bahkan harusna, kita enggo teruji 20 tahun terus-menerus melayani atau terputus 25 tahun, ncidahken keemeritusen e i bas kerina dampar kegeluhenna. Baik i bas keaktifenna bas gereja, la erndobahen, apakah secara formal sidang-sidang ia hadir, bas sermon-sermon ia hadir, i bas pelayanan-pelayanan ia hadir, bahkan harusna terdepan, sebab gelar emeritus e labo sada gelar main-main. Labo gelar jile-jile, tapi sada gelar si sematken bas GBKP enda ngenca si jadi, harusna tanda petik, jadi beban guna ncidahken seh tambat kambal-kambal e serayan Tuhan. Alu bage man perpulungen pe, si ergaken ka si emeritus enda. Tetap sitotoken sada jabu, gelah terus ngasup melayani Tuhan. Tambah si, amin gia enggo emeritus banci kang icabut emeritus e adi la ndalanken tata gereja atau ndalanken hal-hal si bertentangan ras aturen-aturen moral si isehken i bas tata gereja. Jadi bagem, luar biasa momentum Natalta tanggal 25 enda. Janah i bas kerinana iramu jadi keriahen kemalemen ateta. Sebab i bas pandemi enda pe, ternyata la ngasup kuasa virus ndai ngolangi keriahenta, semangatta ersembah, baik i rumah, bage pe i bas gereja enda. Tuhan si masu-masu kita kerina, guna jadi pasu-pasu i bas enggo ngaloken Natal i bas geluhta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami. KesahNdu si Badia dage pepanken kataNdu enda. Lala terjeng begiken kami, tapi tuhu ilakoken kami, teridah ketetapen ukur kami i bas ndalani geluh enda, sebab Kam me Dibata si mada kerina si nasa lit. Bagenda pertoton kami, Tuhan, reh kami i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita kerina tedis. I bas kita mperingeti Natal enda pe, mari raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Siakuken ka kinitekenta, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pintus Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Seh paksana siendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen. Roma 12 ayat 1 seh 2. O senina ras turang, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Iherta nehken persembahen, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 115, bait 1 ras seterusna kari. Mari ras kita ertoto, ertoto kerna persembahen sekaligus ertoto syafaat, toto kita. Bujur Tuhan, i bas kami mperingeti ketubuhenNdu reh ku doni enda, lit denga ka kesempaten man kami lako nehken persembahen pengataken bujur kami si enggo ipepulung anak-anakNdu. Tek kami, enda me salah sada si ngena ateNdu ilakoken. Jadi pengakun maka kerina si lit i bas kami, aloken kami kap i dur Kam nari. E maka ngenalah ateNdu persembahen anak-anakNdu enda, dingen pasu-pasuNdu ia kerina. Jenari i bas kami mperingeti Natal enda, jadi kesangapenlah man kami sekalak-sekalak, baik si ikut kebaktin i gereja bage pe i rumah-rumah secara live streaming. KerehenNdu ku doni enda lako maba dame, maba keriahen ras kemalemen ate, terlebih keselamaten nandangi manusia si erdosa, tuhu-tuhu jadi sikerajangen kami, i bas kami enggo tek man baNdu. Pegegehi kami kerina, o Tuhan, gelah banci pe kami naksiken keriahen, dame, keselamaten si enggo aloken kami ku sekelewet kami. Teridah pe kami kalak si enggo berubah ras erbuah. Kehadiren kami i japa pe tuhu-tuhu maba dame ras jadi usihen i bas kerina si mehuli si ngena atendu. Tandaindu pe kami kerina, Tuhan. Itehndu kap kecibal kami sekalak-sekalak. Adi lit perpulungenndu si sakit, mindo kami i bas gelar Jesus Kristus, pepalemndulah. Adi lit si sangana kote erkiteken perbeben nggeluh, sampatindulah, Tuhan. Petetap kiniteken ras pengarapenna man bandu saja, jenari berekenndu pe dalin pulah. Adi lit si sangana erceda ate erkiteken si ikelengina enggo leben ngadap ku Kam, apulindulah, o Tuhan. Ertoto pe kami nandangi GBKP si malem enda. Pasu-pasundu kerina serayanndu, baik si aktif denga bage pe si enggo pensiun. Sehat ras mejuah-juahlah ia kerina. Tambah-tambahindu tetap gegeh ras semangat i bas ndalani kegeluhen selaku serayanndu. Bage pe kerina pengurus i bas gerejandu, baik tingkat moderamen, klasis, runggun ras perpulungen. Berekenndu pe kengasupen i bas ndalanken tugas ras tanggung jawab si enggo isehkenndu man bana sekalak-sekalak. Terus kami ertoto pe kerna kecibalen bangsa ras negara kami, terlebih i bas paksa pandemi COVID-19 enda. Mindo kal kami segelah kerina upaya si nilakoken i bas menanggulangi virus enda banci berhasil, baik arah menerapken protokol kesehatan, bage pe arah vaksinasi. Sampatindulah Tuhan Presiden kami, Joko Widodo, si la erlatih-latih berjuang uga maka bangsa kami enda reh majuna. Bereken kesehatan si sempurna, rikut ras hikmat ras kepentaren. Terlebih pe toto kalak si la mehuli, salihkenndu jadi pasu-pasu man Presiden kami. Bage pe kabinet maju ras kerina pemimpin, baik tingkat pusat bage pe daerah-daerah, bahandu ia kerina alu dem semangat idalankenna kerina tugas ras tanggung jawabna alu mehuli. Bagenda me pertoton si ngasup kami nehkenca man bandu, o Tuhan. Sempurnaken ras ibegikenndu. Ertoto kami i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Ilakoken acara penimaten tanda emeritus. Cara pengendesen tanda emeritus si pemena ngogeken kerna erti ras hakekat emeritus. Emeritus e me gelar si ibereken man pelayan khusus ras pelayan khusus penuh waktu si enggo ncidahken kesetianna i bas pendahin ras pelayanenna bas dahin ras pelayanen alu si pemena kegeluhen si jadi usihen. Si peduaken, pengkebet ras moralna mehuli, janah jadi usihen i tengah-tengah perpulungen ras jelma si nterem i sekelewetna. Si peteluken, cara ersembah teridah mehuli, ras kesetianna ngikuti kebaktin-kebaktin i bas perpulungen, baik i gereja, perpulungen jabu-jabu, ras pe i bas perayan-perayan gereja ras si debanna. Si peempatken, ketutusenna ndahiken dahin-dahin gereja. Pertua ntah diaken ibereken gelar emeritus adi ia la pernah ikenaken pengekepen khusus. Pertua ntah diaken si enggo ndalani masa kerja 20 tahun terus-menerus, ntah sekurang-kurangna 25 tahun, adi la pernah terputus ndat gelar emeritus, adi enggo berumur 65 tahun, iusulken guna ngaloken hak emeritus alu leben iarihken ras si bersangkuten ras runggun gereja. Enggo berumur si sitikna 55 tahun, si ersangkuten banci ngusulken gelar emeritus. Selanjutna kerna tugas emeritus. Mbina ras mperlengkapi jemaat GBKP gelah pemere si lit i bas ia banci ipake guna pelayanen membangun kula Kristus, gelah ikut muat bagin i bas dahin Tuhan engkelini ras pesikap doni enda ras kerina tinepana. I bas ndahiken dahin isungkun kesedianna maka bereken dahin man bana. Pertua diaken si enggo emeritus iundang ku bas sidang gereja sebagai konsultan, banci ngerana, tapi la dat hak suara ntah voting. Gelar emeritus banci icabut adi si ersangkuten ngelanggar tata gereja ras ntah kelakunna encurnaken gelar GBKP. Kerna dasar Alkitab. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap itehndu maka labo percuma dahin si dahikenndu i bas Tuhan. 1 Korinti 15 ayat 58. Tapi tetaplah kinitekenndu man bangku seh mate pe, gelah kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu. Ketangkasen 2 ayat 10c. E maka kenca si enda man bandu klasis, mari reh kam ku lebenda lako ngogeken surat keputusen emeritus. Moderamen Gereja Batak Karo Protestan, GBKP. Surat Penetapen Emeritus nomor 3952 garis miring MOD GBKP garis miring EM garis miring tahun 2019. Sue ras keputusen Sidang Kerja Majelis Sinode SKMS Gereja Batak Karo Protestan, Sidang Majelis Sinode Gereja Batak Karo Protestan, tanggal 24 seh 26 Oktober 2019 i Retreat Center GBKP Sukamakmur. Alu enda, Moderamen GBKP netapken hak emeritus man pertua diaken si tergelar Pertua Emeritus Ganepo Pelawi, tubuh Seberaya, 8 Agustus 1964, GBKP Perpulungen Tiban, Runggun GBKP Tiban, Klasis GBKP Kepulauan Riau. Erkiteken enggo ndahiken dahinna erpalasken Kata Dibata i bas Pustaka Si Badia, alu payo ras tutus rikutken perpadanenna i bas penangkuhen dekahna 24 tahun. Kabanjahe, tanggal 1 November tahun 2019, Moderamen Gereja Batak Karo Protestan, Pendeta Agustinus Purba, S.Th., M.A., Ketua Umum, Pendeta Rehpelita Ginting, S.Th., M.Min., Sekretaris Umum. Bujur. Jenari man bandu runggun, ibereken kesempaten pe guna nehken kenang-kenangen. Ipersilahken. Kenca si enda sekaligus pe kenang-kenangen i bas sektor-sektor nari. Apai kam si mewakili sektor-sektor? Mari, reh kam ku jenda. Langsung, langsung. Apai kam keluarga banci buatndu lebe bingkisen enda? Pustaka Si Badia jadi pergegeh. Jesaya 46 ayat 4. Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam, seh kam metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip, janah Kukelini kam. 2 Petrus 3 ayat 14b. Pala-palai gelah kam bersih dingen la erpandangen i lebe-lebe Dibata, janah nggeluh alu dame ras Ia. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipuji Tuhan, rende kita alu ngendeken Ulih Latih si Merdang. Mari ras kita ertoto. O Dibata kami si mada gereja enda, Tole reh kami ngataken bujur man bandu. Erkiteken keleng atendu si enggo icidahkenndu, i bas Kam enggo milih serayan-serayanndu. Enggo tegu-tegundu, enggo sampatindu dingen pegegehindu i bas ndahiken pelayanen. E maka i bas wari enda, sekalak serayan e, Pertua Emeritus Ganepo Pelawi, enggo banci ngaloken tanda emeritus. E maka, o Tuhan, tetaplah ipegegehi ras ipasu-pasundu, gelah i bas enggo ngaloken gelar emeritus enda, sehat mejuah-juah kemahenndu enda sada jabu rikut nora ras anak-anak pe kerina. Tambah si e tetap mejingkat i bas ndahiken pelayanen si ampekenndu man bana selaku pertua emeritus. Tambah si e jaga kawali ia tetap, pasu-pasu pe jabuna, pasu-pasu pe anak-anak kerinana, baik si enggo erjabu bage pe si langa. Gelah tuhu teridah kesaksin selaku keluarga serayanndu si enggo emeritus. Kuhi kerina kai si perlu, Tuhan, gelah i jenda nari ku wari-wari si terusna enda selaku ia emeritus, tuhu banci jadi usihen, jadi teladan i tengah-tengah perpulungenndu. Baik nandangi sesama serayan, terlebih pe nandangi perpulungenndu kerinana. Bagenda me pertoton kami, Tuhan. Reh kami i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, meriah ukurta. Acara pengendesen tanda emeritus enda enggo banci ilakoken. E maka mari sisehken persembahen pengataken bujurta, pemena kari kam si emeritus ras nora, ikuti ras perpulungen kerinana. I bas kita rende nehken persembahen khusus enda, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 297. Siendeken ayat si pemena ras terusna kari. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita kerina tedis i bas ngujungi kebaktin enda sisehken perpadanenta man Dibata. O turang ras senina, Tuhan Jesus setia kap. Keleng ateNa la pernah ngadi ibahan dosa manusia. I bas wari enda, nggit nge kam ngaloken ketubuhen Jesus i bas pusuhndu? Nggit nge kam mereken dirindu jadi pasu-pasu bagi Jesus enggo mereken diriNa man bandu? Mari bengket kita ku bas paksa teneng. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden 131 bait si pemena. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketlah ku kegeluhenndu sekalak-sekalak. Dage, alokenlah ketubuhen Kristus e i bas pusuhndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken kebaktin Natal enggo banci erdalan alu mehuli. E maka i bas pengataken bujurta man Tuhan, mari sekali nari ras kita saat teduh, saat teduh si benai. Saat teduh si dungi. E maka, man banta perpulungen, iarapken maka langsung kita mulih ku jabuta masing-masing, bagi kita enggo ngelakuken ibadah enda. Maka mulih kita alu teratur, sebab lit denga ka kebaktin Natalta si peduaken i bas wari enda. Maka sekali nari kataken kami, selamat Natal man banta kerina, Tuhan si masu-masu, salam sehat. Bujur.